co pantomimiczne Zbliżają się rówieśniczki Młode, chorze Zaczyna się pogwar szczebiotliwy Wchodzą rybacy i ptasznicy Ze sprzętem przynależnym Z sieciami, wędkami, potrzaskami Wabienia, łowy, ucieczki Strzępy rozmów uciesznych Drwale, nawalnie, gromko Z drogi, bracia, czynić rum Idzie z nami borów szum Borów granie, zgrzyty pił Stuk toporów, jęki drzew Trzask gałęzi, chorał siły Twardy tupot, drwali śpiew Dłonie grube, spracowane, naprężone sznury żył. Wasze ręce wymuskane, boją się, cofają w tył. Z mąki marymonskiej panki zważyłby was mróz i chłód, I was, panny z morskiej pianki, Gdyby nie nasz, drwali trud. Poliszynele, papląco, pustaczo. A niechże was las ogarnie, Żywot tak przetrudzić marnie? My inaczej zwiewnie cicho, mozł odsuwamy wszelki. Po co z lasu wołać licho? Rodbeszany pantofelki Oto stroik jak się patrzy Wy się trudźcie, my inaczej Zbiegowiska, karuzele Jarmark, ścisk, bujne gamratki Uciech, festów wiele, wiele Żywot aksamitny, gładki Po tym życia śliskim torze Kręcimy się jak węgorze Wschodzim, chociaż nie posiani Zwinni żwawi, sprytni szczwani Choć tam bieda w kamienicy My sobie chodź na ulicy Śmiejcie się lub gańcie nas Przetrzymamy, mamy czas pasożyty, pochlebnie, łakomie. Drwal i węglarz to nasz brat, przygarbienie, przytaknięcie, półsłóweczka to nasz świat, tego przestrzegamy święcie. Lecz jeśli kto w walce padł, odwracamy się na pięcie, pal go kat. Gdyby węgli, drzew nie było, że to ogień, skrzesz i dmuchnij, czym by w piecach się paliło, czym by się paliło w kuchni? Musiałby spaść ogień z nieba, wszak nam zawsze ognia trzeba. Na ogniu się wszystko smaży, praży, tęsi, mięsi, waży, wrze i pryska, skipi, piecze, aż do gęby ślinka ciecze. Pieczeń, pasztet, ryby, zrazy, imbir, czosnki i wawrzyny, jakież wizje i obrazy, jakież prace, jakie czyny. Pijanica zawiany mocno. Zacząć ze mną nie przelewki. mnie dziś wszyscy panu służą, wigor w kościach, wełbie śpiewki, aż za dużo, aż za dużo. Pije kuba do jakuba, wasze zdrowie, moje zdrowie, moja luba, daj no dzioba. Kto się dowie, nikt nie dowie. Baba na mnie z gębą chuzia. coś ty dziadów wdział za łachy. Plask, plask, spuchła nieco buzia. Co tam strachy, strach na lachy. Hulaj dusza bez kontusza, w górę szklanki dobra nasza. Wino, wigor w nas porusza, wino diabły z nas wystrasza. Więc na szczęście... I na biedę. Socjata, tu widzę krewka, gospodarzu daj na kredę, na kredę mi daje dziewka, przypij do mnie, ja do ciebie, panna wdowa każda łasa. Zdrowie twoje tu i w niebie jedz pij i popuszczaj pasa. Ululałem się wspaniale, czas już w drogę. W jaką drogę? Ostawcie mnie, gdzie się zwalę, ustać jakoś tak nie mogę. Hur? pije Kuba do Jakuba, co nie piję, Będz po dziobrze. Tęgo się już kurzy z czuba, kto pod ławą, temu dobrze. co pantomimiczne Herold zapowiada przybycie poetów różnego autoramentu. Poetów przyrody, panegirystów, piewców rycerstwa, wdzięku i entuzjazmu. Pchają się na wyprzódki, trudno też komukolwiek dojść do słowa. Zaledwie jeden dziwnym trafem przemyca czterowiersz. To satyryk. Obym bracia tego dożył, to jedno mnie kusi i łechce, abym taką pieśń ułożył, której wysłuchać nikt nie zechce. Poeci nocy i cmentarzy przepraszają bardzo, że to nie mogą wziąć udziału w zebraniach wieszczów, lecz nazbyt są zajęci interesującą rozmową z nowo wylęgłym upiorem. Kto wie, czy z tego dyskursu nie powstanie nowa sztuka poetycka? Herold, acz niechętnie, godzi się na ich wywody i przywołuje postacie mitologii greckiej, które, jakkolwiek w modnym przebraniu, nie utraciły nic a nic z wdzięku właściwego i charakteru. Gracje. Aglaja. Wdzięk wnosimy zawsze wszędzie. Darwasz niechaj wdziękiem będzie. Hegemona. I wdziękiem też przyjmowanie, gdy się chęcią zadość stanie. Eufrozyna. W dnia cichego zachód miękki, najwdzięczniejsze złóż podzięki. Parki. Atropos. Po starszeństwie tu przychodzę. Nic się snuje, nic żywota. I oczami po was wodzę, nic się snuje jak tęsknota. miękka wiotka niczbą oto, len wybrała pierwszej próby. Nie spsowany mgłą słotą, ni nie za cienki, nie za gruby. Umiar głoszę wam strwożona. Koniec nici któż odgadnie. Nitka nazbyt naprężona, nagle pęknąć może snadnie. Kloto. Dzisiaj jam nożyce wzięła, Spójrzcie, każdy z was uwierzy, Poprzedniczka moja ciała, Jakoś nie tak, jak należy. Bywa snuje długie dzieje, Rozwlekle i opętanie, Indziej znów piękne nadzieje, Ciach przecięła niespodzianie. A i ja, moi drodzy, Zbyt rozwagą się nie szczycę, przeto trzymam się na wodzy I w pustrze skrywam nożyce. Tak spętana z dobra woli, zaniechałam swojej pracy, A więc bawcie się dowoli, chociaż wszyscy jacy tacy. Lachezis. Z siostrzyc moich, żwawych prządek, Najrozsądniejsza w ich gronie, Powierzony mam porządek, W porządku staje obronie. Nic się snuje, nic się mota W wyznaczonym sobie torze, Lecz z wartkiego kołowrota Bez mej wiedzy spaść nie może. Trwam uważnie na tej straży, chociaż świat się przeinacza, aż się koło me przeważy wolą wieczystego tkacza. Herold. Tych trzech, które idą o to, nie poznacie o uczeni. Przybrane w jedwab i złoto, krok się każdej tęczą mieni. Ktoż by odgadł pod tą szatą, że z złem idą i z zatratą? To furie i któż bo uwierzy, piękne, gipkie, chorze, młode, jak i wonny, śpiewny, świeży, czar oplata ich urodę. Baczność, podła śliska żmija, pod kwiatami się przewija, chytrze, skrycie, lecz w tej porze, gdy się błazny spowiadają, niosą upomnienie gorze, ludziom gorze, gorze krajom. Furie, ale kto? Cóż, zawierzycie nam, kochani? Wszakże was piękność nasza wzruszy, Każdemu z was o jego pani, kochanej coś szepniemy w uszy. Wreszcie w rozmowie oczy w oczy powiemy: Tego ma i tego. Brzydka garbata krzywokroczy: Ach, narzeczona, do niczego. Lecz jej powiemy też, żeś plotkasz, że o niej mówisz coś nieładnie. Gdy przypadkowo tamtą spotkasz, Tak się nie wiara w serca wkradnie. Megera. To nic, lecz gdy się już pobiorą, wtedy ja stworzę im gehennę, zatruję każdą chwilę zmorą, zmienne jest serce i dnie zmienne. A kto tęsknotę jedną z iści, tęskni do nowych chwil urody, porzuca pełen nienawiści Słońce i pragnie rozgrzać lody. Diabeł ogniska domowego, mnie jednej dochowuje wiary, wspólnie dodajem złe do złego, mym działem w przepaść gnać ofiary. Tyzyfona. Ja, tropie zdrajców, tam się wśliznę, Kędy się przeniewierstwo lęgnie, Sztylet podrzucę i truciznę. Dziś, jutro zguba cię dosięgnie. Chwile słodkie zapomnienia, Bez apelu, bezpowrotnie, Wiedza moja w żółć przemienia. Zawiniłeś, cierp stokrotnie, Przebaczeniem mi pociechą, W strasznej nie się godzinie. Słysz, słysz, zemsta woła echo. Kto się zdradą para, ginie. Herold. Proszę, odsuńcie się nieco, bo oto nowe maski lecą, zgoła odmienne, w swej posturze obraz podobny wielkiej górze. Boki okryte dywanami, góra nadchodzi, góra żywa, łeb smoczy, błyskający kłami, wężowy ryj, ogniowa grzywa. Na karku siedzi wdzięczna dama, subtelna i przybrana ładnie, alejce lejce w rączce dzierży sama, laską kieruje smokiem składnie. A za nią druga, istna łania, królewska, dumna, znać w niej butę, tęcza świetlana ją zasłania, po bok niewiasty kroczą skutę, jedna stworzona w sobie drżąca, druga radością gorejąca. Pierwsza wolności zewsząd woła, szuka w tęsknocie dookoła, a wolność w drugiej jest niewieście. Powiedzcie same, czym jesteście? Bojaźń. Świec, lamp, pochodni blask się żarzy, a wszędzie mroczno, straszno ciemno. Wśród masek stoję, obcych twarzy, w kajdanach groza skuta ze mną. Precz kpiarze, lęku bladolicy, szydercy, co się ze mną stanie? Zewsząd mnie zdradni przeciwnicy strącają w przepaść, w mrok, w otchłanie. Wszędy z przyjaźni wróg się rodzi, znam ciebie, masko, zagłada. Ten mnie chciał zabić, a, uchodzi. Twarz jego krzyczy, zdrada, zdrada. Ach, uciec, uciec przed tą zgrają, na koniec świata, noc przeklęta, już zewsząd mroki napierają, groza mnie więzi, trwoga pęta. Nadzieja. Bądźcież mi, siostry, pozdrowione, a chociaż w maskach dziś i wczora niejako jesteście zgubione i dusza w was smętem chora, w tej ćmie dymiących pochodni... Wierzę, że przyjdzie ta pora, w której słońca, kwiatów godni, chodzić będą po łące, brodzić w trawie po kolana, parami albo w rozłące, pod zorzą złotego rana, wedle woli śnić, rozprawiać, bez chmur groźnych i bez troski, nigdy sobie nie odmawiać, jedno spokój chwalić boski. Wszędzie radośnie witani, już dziś szeroko rozgłoście, że pragnieniem przywołani jesteśmy słoneczni goście, że wieść dobrą niesiem w Danii. Wierzajcie, szukajcie, znajdziecie najszczęśliwszą chwilę w świecie. Rozwaga. Najwięksi wrogowie człowieka, bojaźń nadzieja skowane, z daleka stójcie, z daleka, tłumy słowem opętane. Jedzie kolos, ja przewodzę. Wysoczysta na nim wieża Jedzie po znaczonej drodze, krok w krok ku szczytowi zmierza, A na barkach dumnej wieży, Bogini w skrzydeł sztandarze, Lotem w zwycięstwo mierzy, Zwycięstwo niesie wam w darze. Światłość broni i gloria, I gwiazd diadem wspaniały, To ona, ona, Wiktoria, Bogini czynów i chwały. Zoilo Terzytes Mefistofeles tere w porę właśnie idę, niech was piorun trzaśnie. A najgorsza ta wywłoka, wiktoryjka czarnooka. Rozwijasz swe skrzydła, szelmo, niby orzeł w nieba jasność. Na oczy zarzucasz bielmo, że to wszystko twoja własność. I lud, i kraj, hola-hola. Jeszcze żyje moja wola. Nasza wielka, mała wola. To, co niskie, podnieść trzeba. Ku ziemi naniżyć nieba, skrzywić proste, sprościć krzywe, wyrównać wzniesienia wszędzie, czasy równe i szczęśliwe, tak być musi i tak będzie. Herold. Już ciebie do milczenia zmuszą. Te kije wynoś się psiaduszo. niech cię pokręci z jamskim miocie, w nawozie miejsce i w błocie. O, jak się kurczy obrzydliwie, kupą się gnoju naraz staje, lecz cóż to patrzcie, dziwo w dziwie. Ten gnój się zmienia w duże jaje, rośnie, nadyma się i pęka. Ze skorup para wraz bliźniacza, mątwi się, skuczy i pojęka. Już się wynurza i wytacza, już widzę, już pełzącą żmiję. Kształt drugi widzę, nie to Jedno się w pyle ślini wije, drugie ku pułapowi zmierza. O, giną już w nocnej otchłani. Źle trzecim w takiej być kompanii. Głos z tłumu pierwszy. Dalej żywo już tam tańczą. Głos tłumu drugi. Do diaska z wrzawą opętańczą. Głos z tłumu trzeci. Czujesz, jak skrzydeł sfera w myśl i serce nam się wpiera? Głos tłumu czwarty. W włosach moich łka i jęczy. Głos z tłumu piąty. Ból mnie srogi w nodze dręczy. Głos tłumu szósty. Przecież nikt z nas nie ma rany. Głos z tłumu siódmy. Ale każdy ze strachany, Głos z tłumu ósmy. Do zabawy brak ochoty. Głos z tłumu dziewiąty. Tego chciały te huncwoty. Herold. Znojny zawód wodzi Reja. Sprawuję z dość tęgą miną. W sercu mym żywie nadzieja, że godziny jakoś miną tych mięsopustnych szałów. Że więc do białego ranku nikt z nich nie poniesie szwanku. I jakoś wyjdzie z opałów. Chociaż noc niesamowita Strachami jak piaskiem sieje. Spoza okien wciąż wykwita. Jakiś duch, straszydło, zmora. Hej strzygowe wodzi reje, któż się z wami dziś upora? Karzeł podał takt kaduczy, zanim zgraja strzyk się włóczy, i w tej chwili cóż ma znaczyć tych postaci szereg długi? Wytłumaczyć? Na usługi, lecz jakże mam wytłumaczyć, gdy sam zgoła nie rozumiem? Oto staje w masek tłumie rydwan świetny, czwórka koni. Nie rozpycha, nie roztrąca? Jeno się szkarłatem płoni, a tęczaność migocąca pośród wartkich szprych zawiei Lśni jak gwiezdne zbiorowiska, Gdy z za czarnej ściany kniei W lipcu cicha noc rozbłyska. Czar magiczny świateł rój, tętni pryska. Efep Woźnica. Prr, ho, stój! Posłuszne ważnym nakazom, Rumaki, wstrzymajcie skrzydła Lejce was mocne prowadzą, Znajcie moc mego wędzidła. Splendor tej wspaniałej sali Niechaj zjawa nasza chwali. Oto tłum się wkoło toczy, tłum ciekawy, zachwycony. Hej, Heroldzie, podnieś oczy i ogłaszaj na wsze strony, zanim odpłyniemy stąd. Kim jesteśmy, co zacz, skąd? Mitologiczną znasz Historię. Myśmy jej żywe alegorie. Herold. Nie wiem, co zjawa wasza znaczy. Opisać mógłbym ciebie raczej. Efeb Woźnica. Więc mów, Herold. Trzeba przyznać, żeż urody Mógłbyś zasłynąć, pięknyś młody. Wyrostek wprawdzie, lecz kobiety Ocenią właśnie twe zalety. Kto zalotnisiem jest za młodu, Pisze się z kobieciarzy rodu. Efeb Woźnica Owszem, nie zgorzej to ważność wywodzisz, Krok, a już ciekawości swej dogodzisz. Herold Czarnych błyskawic pełne twoje oczy, Moc gęstych włosów na czole, Urok przed tobą swawolący kroczy, z młodości wdziękiem w zespole. Szaty cię stroją, purpura i złoto, czar w tobie iście niewieści. Szept słyszę, zewsząd nabrzmiały tęsknotą, to echo miłosnych powieści. Efeb woźnica. A kimże mąż ten w majestacie, siedzący na rydwanie? Herold. To widać król w królewskiej szacie, a oczy jego odchłanie. Dobroć mu patrzy znaczna zdica i szczodra jego jest prawica, pod władzą jego mrą snaski. szczęsny, kto w jego dworze stanie, stokrotnie dozna niespodzianie jego królewskiej łaski. Efeb Woźnica Niewiele. Rozważ dokładnie, więcej powiedzieć wypadnie. Herold, jakżeż godności sprostać słowem? Zachwycam się tą pełnią lic, wykwitającą pod turbanem spojrzeniem jasnym, wzięciem zdrowem. Okryciem złotem bramowanym, i cóż mam rzec, nie mówię nic, stworzony na władce wielu sług. Efeb woźnica. To pluton wszystkich bogactw Bóg, cesarskiej woli czyniąc zadość, wnosi tu splendor swój i radość. Herold. a kto ty jesteś, powożący? Efeb woźnica, ja? Sny rozchwiane wciąż łowiący. Jestem poezją, rozrzutnością, poetą, co swój skarb najrzadszy rozdaje wszystkim z miłością i przez to coraz jest bogatszy. Choć ci się złudą to wydaje, ten się bogaci, kto rozdaje. Przetom bogatszy od Plutona i od koronowanych głów. Mam to, czego im nie dostaję, bez czego próchnem jest korona, radość żywota, przepych snów. Herold. Zakwitasz hełpliwością, płoniesz w każdym słowie, okaż czy dzieła twoje dorównają mowie. Efeb woźnica. Ach, panie, starczy jeden szczutek. Spójrz jeno, jakich skutek. Oto pawiment gra perłami. Słyszysz, jak dzwonią, brzęczą dźwięczą, z palców wokoło strzela. Tak oto sieje pierścionkami, drogich kamieni migam tęczą, dorzucam płomyk, niech się pali pośród szmaragdów i opali. Herold Tłum cały zwija się i kręci, jak to zmiarkował, co się święci. Ten się raduje, tamten śmieje, do skarbów, które młodzian sieje. Jak w śnie, jak w śnie, w całej przestrzeni kamieni skrzy się blask imieni. Lecz oto zawód nowy czeka. Ktoś już miał w ręku pierścień swój, a klejnot mu ucieka. Schyla się, znika, próżno goni. Innemu z pereł chrząszczy rój, stonoży się na dłoni. Strąca je, zrzuca z rąk co ducha, a one brzęczą kobo ucha. Inny skrył kolie do kabata. Patrzy, aż tu motylek wzlata. Okpił ich wszystkich, frantlada, co? Mam Mamidłem się nie ubogacą. Efep Woźnica. Na maskach mnie mam. Znasz się, Wodzireju? Lecz trudniej z łupki wyłuskiwać ziarno. Tu trzeba tęższej głowy, dobrodzieju. Lecz po cóż tracić czas na żmudę marną? Do ciebie apeluję. Twa władza mnie chroni. Do Plutona. Kto mi oddał w włodarstwo moc i rączość koni? Czyż nie kieruję nimi wedle woli Twojej? Dla kogóż pierś zakuwam w hart zwycięskiej zbroi? Dla kogoż walczę, kogóż to plamami zdobię? Laury zdobywam komu nie sobie, lecz tobie? Pluton, Żądasz daję świadectwo, kto wola, niech słucha. Tyś, synu duchem jest z mojego ducha. Bogatszyś, niż li ja, a już nad wszelkie mienie te przez ciebie zdobytą gałęź sobie cenię żądałeś synu mówię gromada pojęła upodobałem sobie ciebie i twe dzieła Efep woźnica do tłumu patrzcie opatrzcie patrzcie w krąg jak płoną dary moich rąk płomyk unosi się nad głową raz tu raz tam znowuż na nowo to wzlata to się zaczyna tam jeno mignie przed oczyma rzadko się wzbija rzadziej żywo zakwita znagła w nim paliwo Najczęściej jego świetlna krasa zaniża się, chłodnie przygasa. Plotkarka pierwsza. Spójrz no, widzisz obok pana tego cudaka szarlatana? Plotkarka druga. A za nim jakaś kwaśna mina. Głodomór, okropna chudzina. Plotkarka trzecia. Jeszcze takiego nie widziała. Plotkarka czwarta. Ani uszczypnąć, kszty ciała Głodomór. Precz, precz, nie stać mi na drodze. Wam, baby, nigdy nie dogodzę. Niegdyś, gdy się kobiety warzeniem parały, łakomcem mnie z łacińska awaricją zwały, lecz wtedy kolne się Bogiem nie zgorzej się działo, dużo do dom wnoszono, wynoszono mało, dbałem o szafy pełne o wypchane skrzynie, mówiono przewrotności, że niedobrze czynie. Lecz rychło się zmieniło, zaczęła się nędza, wiecie odkąd? Odtąd, gdy baba nie oszczędza. Odkąd więcej pożądań ma niż złotych w kasie, chłopu długi i weksle każda chwila niesie. Ano przed chudą nędzą baba czuje stracha. Jeśli chce, ubrać się pragnie, dalejże do gacha. Ten płaci, obrzydło mi, do jasnej cholery. Wszak chłopem jestem, wolę nazwę Sknery. Herod Baba Smokami idź się smoku kłócić. Zgłodniałe myśli mu się troją. Przyszedł nam mężów bałamucić i tak nam kością w gardle stoją. Kobiety gwarnie naraz. Pierwsza. Patrzcie go, jak to szczęką klapie. Druga, która tam bliżej wal po papie. Trzecia. Głodomór, huzia, huź do dziury. Czwarta. Razem na smoka, to z tektury. Herold. Cicho do krojset, ćmo przebrzydła. Lecz niepotrzebny jestem zgoła. Spójrzcie, jak smok podnosi skrzydła, ślepiami toczy dookoła. Otrząsa się, chrzęści łuskami, ogniami sieje straszy srogi. Krok stawia, pobłyskuje kłami. Rum sobie czyni, wszyscy w nogi. Pluton stępuje z wozu. Stępuje z królewską godnością, skinął, zbliżają się smoki. I skrzynie niosą z złotością i ukłon oddają głęboki. U nóg mu kładą te skrzynie W miraży cudacznej godzinie. Pluton do Efe woźnicy. Więc jesteś wolny, trud był nad twe siły. Oby się skrzydła twoje w jasny błękit wzbiły. Nic tu po tobie odejść. duszne tu opary, W których jak w mętnej wodzie roją się maszkary. Tyś czysty, jasność wielka, potrzebna twej duszy, Która jeno tym żyje, czym się w głębiach wzruszy. Więc kiedy piękno dobro, kiedy żywie ład, leć tam w samotność swoją, własny tworzyć świat. Efep woźnica. Więc idę, lotny poseł na powietrznej sfery, w miłującej pamięci chowam cię i szczerej, gdzie ty jesteś jest pełnia, kiedy ja są żniwa. Błogosławiona droga wolna i szczęśliwa, przeto nie jeden w sercu czuje niepokoje, czy twoje obrać ścieżki ma, czy moje? Na twoich jest spoczynek, na moich ruch wieczny. U mnie się ogniem spali, u ciebie bezpieczny. Bądź zdrów, czekają drogi na ziemi i niebie. Lecz zaszeptaj najciszej, powrócę do ciebie. Odchodzi. Pluton. Więc oto nadszedł czas. Otwieram skrzynie. Spójrzcie, tu do mnie. Śpiżowe naczynie, a w nim złota patoka. Żywe jak krew złoto. Pierścienie. Kolie sławne cudowną robotą Oto kolczyki, oto ogniwa łańcucha Bezmiar złota w re, kipi, iskrzy się i bucha Okrzyki tłumu Jeden, spójrz, co zawar war i ściek, złota po brzeg Dwa, złotych ogni w ciężkie wieńce Dźwięczą złocą się czerwieńce Trzy, dukat w dukata pcha się tłoczy Blask roziskrzony rani oczy Cztery, my zasłuchani patrzy niemi Ile tu złota na tej ziemi Pięć, nuże wraz, czasu nie tracić, schylać się, zgarniać, bogacić. Sześć, uwijajmy się, a wpędzie cała skrzynia nasza będzie. Herold, głupcy, łasi, kąsek tłusty, wierzę, lecz to mięso pusty. Karnawałowy jeno żart. Myślicie, tu pieniędzmi sieją, a oni tylko tak się śmieją. Dobry żart, ten wart. Oni się bawią tak ferią, a wy to zaraz tak na serio. I głośno byle robić szum. Plutonie, masek, bohaterze! Wodzirej radzi tobie szczerze? Wyrzuć do diaska swarny tłum. Pluton, pożycz mi laski swej na chwilę. Najlepiej będzie tak. Oto ją w wrzątek końcem chylę. Uwaga, daje znak. Błyska i pryska. Laska płonie. Kto się przybliży, w własnym łonie poczuje taki żar, zawoła ratunku, lecz nikt nie przybierzy, bo sam by spłonął w tej obieży. Baczność, żar płonie, dookoła! Krzyki i zamieszanie. Jeden. Już po nas. Dwa. Chroń się, gdzie kto może. Trzy. Uchodź. Pawilment cały gorze. Cztery. Twarz płonie. Pięć. Kij przypieka. Sześć. Z daleka uciekać. Z daleka. Siedem. Nie robić ścisku. Maski. Gorze. Osiem. Rozstąp się z grajo przebrzydła. Dziewięć. Och, uciec. Skrzydła mieć. Skrzydła. Pluton. A więc pierzchli w rozsypce. Napad ich odparty. Kij płonący ich żwawo nauczył rozumu. Krzywdy nikt z nich nie poniósł. uprzećmy złe żarty. Kręgiem się odgrodzimy, niewidnym od tłumu. Herold. Aleś im łupnia zadał brawo. Spójrz, jak cofają się z obawą. Pluton. O cierpliwości, przyjacielu. Jeszcze tu z nich powróci wielu. Skąpiec Mefistofeles. Niechże się ja pogapię nieco wśród tej karnawałowej fet. Widzę, zbliżają się i lecą Gdzie ścisk, tam zawsze są kobiety Na wdzięk wieści jestem łasy Z tym ciężko, coraz droższe czasy Lecz dziś pogrucham, potokuję Dziś darmo, nic to nie kosztuje Za duży gwar, jak zawsze w tłumie Jakże dam znać, że stoję, jestem? Już wiem, oto się porozumiem Pantomimicznym, jurnym gestem Wymowę nóg i rąk rozwinę Lecz to za mało, trzas ostrożna. Ugniote złoto tak jak glinę. Złoto we wszystko zmienić można. Herold. Ktoż tu włazi znów w paradę? Chce dowcipkować lica blade. Chudo, okrutnie, mięsi złoto jak ciasta w dzierzy, albo błoto. No cóż, jest kupa, lecz bez kształtu. Teraz do niewiast się odwraca, cofają się, wołają gwałtu. Coś nieprzystojna jego praca. Już wstydem płoną, stają z dala, a on się mocniej rozzuchwala. Podaj no laskę, moją panie, kosterze sprawie tęgielanie. Pluton, Ostaw kuglarza, niech błaznuje. Wszakże do czasu starczy przędza i miejsca braknie, zgasną ruje. Prawo ma mniejszą moc niż nędza. Zgiełk i śpiew. Z dolin cienistych, z turni gór kroczy zdziczały ludów chór. Jak prąd rwą kuwa wam niewstrzymanie, to pan z orszakiem, panie, panie, wasz orszak między nas się zmieści. Nieście z stron dalekich wieści. Pluton znam dobrze waszego pana, odwaga wasza mi znana, rozumiem co nieco potroszę Niechże się szczęśliwie wam darzy. Chwila się dziwna przeważy, krąg tajny otwieram. Tu, proszę śpiew dzikich mężów. Tłum dzikich mężów kroczy tu, tłum szerokiego w piersiach tchu, w podrzutach krzepkich silnych nóg z grąkim okrzykiem Pan nasz Bóg. Faunowie. Gromada faunów idzie w tan, na ubieku dłatym z dębu wian, szpiczaste uszka, kręty włos, zadarty nohal, gruby głos, opasła gęba, czerstwość lic. Cóż to kobietom szkodzi? Nic. Faun prosi w tan kudłatą łapą, a baba na to jak na lato. Satyr. Satyr po perci stromej dróżce, żwawo na kozie i skaczenuszce, spoziera z turni lodem szklanej na kraj daleki niepoznany. Pijany dalą, tam na szczycie, w pogardzie dzieci ma rodziny, co wśród zatęchłej mrąc doliny myślą, że żyją. Takie życie! Tak myśli satyr o szczyt wsparty, przed nim bezmierny świat otwarty. Podziomki. Nowa drobi tu gromadka, po jednemu z dala z rzadka, z muchu kubraczek, lampka w ręce, ty się kręcisz, ja się kręcę, każdy sobie rzepkę skrobie, wspak i w poprzek, wprost na przełaj, tym mnie nie kop, tym nie nie łaj. Błyszczy skrzy się mały chór, jak robaczki świętojańskie, nasze groty są tatrzańskie, my doktorzy skał i gór, z żył podziemnych ciągniem zyski, czy daleki, kto czy bliski, niech korzysta, niech się wzmoże, więc szczęść Boże, więc daj Boże. My kochamy wszystkich ludzi Gnom się dla ogółu trudzi Choć tam czasem jest nieładnie Człek frymarczy złotem kradnie Żelazo mąż niespokojny Na sprzęt zmienia bratniej wojny A no cóż robić? Kto przekroczy? Raz przykazanie sto przekroczy Nie nasza wina, cisi prości Czekamy pełni cierpliwości Olbrzymy Gór karpackich depcąc z ręby Wyrośliśmy jak modrzewie Wali góry, wyrwi dęby. Twardzi w pięściach, straszni w gniewie. Smrek strzelisty laską naszą, głową dotykamy chmur. Matki, dzieci nami straszą, idziem gwardia czarnych gór. Chór rusałek otaczają Bożka pana. Pochwalony niech będzie ukwiecony łan Pochwalony przyrody Bóg, nasz wielki pan. Otoczmy go z winnym kołem, a weselnie siostry społem pląs zawiedźmy tan. Pełen ciszy i miłości, pod sklepieniem wymodrzonym, kocha się nasz Pan w radości i rytmicznym cieszygonem. Gdy że pieśń strumieni w przyczajonej wonnej guszy, w czas południa krótkich cieni, gdy się listek nie poruszy, na konicze skłania głowę i zasypia w słodkiej woni, nad nim niebo z kwarem płowę, po bok w trawie świerszcz zadzwoni, a z nas każda tam, gdzie stała, zasłuchana, cicha drzemie, jak kolumna smukła, biała, wrosła w kwiaty, wrosła w ziemię. Pan się budzi, gromkim głosem Woła jak błyskanie, burza. Kierdel nimf z stąpaniem bosem Przed swym władcą się wynurza. Pochwalony niech będzie ukwiecony łan Pochwalony przyrody Bóg, nasz wielki pan. Deputacja podziomków przed panem. Kędy cudownych skarbów złocą się otchłanie, Które czarowna różdżka jeno odkryć zdoła Tam my się wkopujemy tak jak krety, panie, Abyś mógł siać skarbami rozrzutnie dokoła. Co dopiero odkryli nową żyłę złota? Bogactwo jej ogromne cały świat zadziwi. Weź ją w opiekę swoją, to twoja robota. Skarb taki w twojej ręce ludzi uszczęśliwi. Pluton dowodzi Reja. Odwagi, radzę ci, uzbrój się w męstwo. Idzie dziwna godzina, wielkie czarnoksięstwo. Odwagi, niecodziennie rzecz się taka zdarza. Stanie się czemu przyszłość sceptyczna zaprzeczy. Lecz ty, Heroldzie, człowiekiem zdasz mi się do rzeczy. Patrz bystro, zakonotuj, wpisz do raptularza. Herold chwyta zalaskę, którą Pluton w ręku trzyma. Widzę, karły wiodą pana do wyognionej studni, co płomieniami zalana, żywymi iskrami się ludni, że zda się ognistym słupem, a oto znagła opada, by jamą grobową przed trupem i językiem podziemi zagada. A oto wznosi się znowu, jak nurek z morskiego połowu, wyrzuca perły, korale, a pan się raduje zabawą, przystanął pewnie z zuchwale, w tym pereł rzęsistym deszczu, ciekącym na lewo, na prawo? Cierpie i całym jest w dreszczu, bo oto pan się pochyla. Cóż za ciekawość nie zgadła, zagląda, bada, ach, chwila, broda w przepaście zapadła. Czyjeż to lica znajome, ręka zakrywa, przypomnę? Żar brodę zżera jak słome, Nieszczęście, nieszczęście ogromne. Bo oto studnia wyrzuca snop iskier z groźnej gardzieli, Jakby z pod spodu dołów płuca sam diabeł, o święci anieli. Wieniec zapłonął i piersi, głowa w płomieniach stanęła, Lecą z szeregu co piersi, Lecz już ich pożoga objęła. Żar huczy i po nich się kładzie, Zapadły piersi i głowy. I tak jak stali w gromadzie, W stos się zwichrzyli, ogniowy. Słyszę. Osłyszę już wieści, z ust do ust szeptane słowa O nocy straszna boleści, o straszna nocy ogniowa Słyszę na szepty, rozumiem, te słowa zgubione w skrach, w tłumie Groza mnie smaga, w pierś wali Krzyżowym żegnam się znakiem To cesarz, to cesarz się pali To cesarz się pali z orszakiem Przeklęci, którzy go skłonili do tej przeklętej góry Oto się razem z nim spowili w żywicznych ogni skry Młodości, o nie umiesz ty Uciechom stawić granic Wielkości pytam, czyż i ty Rozsądku nie masz za nic Girlandy płoną Nawała, ogniem się wichrzy dokoła Już się zajęła powała Już zamek ratunku woła Dym się po salach ściele Trzask bierwion, ognia słup Jak już tu pomóc ratować Sama cesarskość w popiele Noc jedna zdoła pochować Wielkość i młodość w grób Pluton Dość już strachów, zmóc trza trwogę, oddajmy się magii duchom, uderz laską o podłogę, a pawiment zagrzmi głucho. O przestrzeni bezgraniczna, powie mroźnym chłodem nocy, przybądź rzesz od duchów liczna, na mój głos, ku ich pomocy. Chmury, mgły, opady, rosy, brzemienne deszczem niebiosy, wichry, siępy, niepogody, lejcie strugi zimnej wody. Niech w tej siempie, plucie, tuczy, dom się płaszczem wód obłóczy. Gaźcie pożar, tłumcie ognie, miłujące, wodniejące duchy chmur. Niech się żar ku ziemi dognie, duchy słod, jesiennych pur. Przepadnij ogniu, drżyj nocy. Magio, bądź mi ku pomocy.